Novi Pazar je kroz historiju, ali i danas poznat po brojnim uspješnim sportistima. U nekim sportistima iz ovog grada već se vidi uspješna budućnost, iako su tek na početku svog puta. Jedna od mladih, ali vrsnih sportista je i Sajma Murić, za koju se često govori da je zlatna djevojka upravo jer na svakom takmičenju osvoji neko od prva 3 mjesta. Imali smo priliku da razgovaramo sa njom, upoznamo je, a ona je za BR televiziju govorila o tome kako je krenulo put atletike. Kada si osjetila ljubav prema trčanju i kako je to sve krenulo? Pa kao jako mala sam zavoljela trčanje, možda sam imala 6-7 godina kada sam upisala atletiku. Još prije toga sam stalno tražila da me roditelji dovedu na trening, ali oni su sve ajde odugovlačili i sa 7 godina sam konačno počela treniram i to je za mene bila puno velika sreća. A zbog čega si baš izabrala trčanje? Pa ne bih znala to da objasnim jer jednostavno rodila se ta ljubav prema sportu, posebno prema trčanju. Pratila sam sport kao jako mala i gledala naše uspešne prvo atletičare i onda i ostale sportiste iz Novog Pazara i iz naše države i onda sam htjela da budem kao oni. A ko je tvoj uzor u sportu? Ima li neko ko ti baš mnogo znači tokom treniranja? Pa uvek kažem, tokom celog života mi je značila prvenstveno Amela Terzić, sa kojom sam trenirala do skoro i ona mi je uvek davala puno dobre savete i uvek sam nekako gledala njene uspehe i tako postavljala sebi nove ciljeve da pokušam i ja njenim stopama da idem. Da li imaš nekog od stranih atletičara da ti je ovako omiljeni? Pa ima njih dosta, ne bih odvajala nikog, ali tu su mnogi atletičari, to jest atletičarki iz Velike Britanije, Norveške, koje pratim svakodnevno i pratim njihove uspehe i treninge i ugledam se na njih naravno. Da li ti tvoja strast prema trčanju ometa u nekim drugim aktivnostima, školskim ili vanškolskim? Pa kad imaš dobru organizaciju možeš da postigneš sve, a naravno da ne može toliko da me omete jer kad radiš nešto što voliš, onda naravno da možeš da nađeš vremena za sve. Jeste mi teško jer ima puno obaveza, trebaš da si non stop fokusiran na treninge i na odmor i na ishranu i na sve što sport nosi sa sobom, a sa druge strane da stigneš i da učiš i da se obrazuješ jer je i to jako važno. Možeš li nam reći kako izgleda dan jedne atletičarke? Pa dan jedne atletičarke počinje treningom prvo, a onda tokom dana imam i drugih aktivnosti kao što je šetnja, druženje sa drugaricama i drugovima, onda sledi odmor, pa drugi trening, pa sve tako. Osvojila si mnoge nagrade i medalje i cijeli grad te podržava i stoji uz tebe. A šta je to što ti najviše daje motivaciju da nastaviš da trčiš onda kada si na izmaku snage? Pa da, kao što si rekla, grad me baš podržava i podržavaju me i drugari i roditelji, i sestre i braća. A kada sam na izmaku snage, samo se setim zašto sam počela da treniram i setim se mojih početaka i setim se svog cilja i to se retko kad dešava da ja razmišljam o tome uopšte da odustanem, ali naravno cilj je jasan i onda idem ka njemu. Za kraj nam još reci, koja je tvoja najveća želja i gdje sebe vidiš u budućnosti? Pa moja najveća želja je da prvo svoj grad, a onda svoju državu predstavljam na nekim većim takmičenjima evropskog i svetskog nivoa. Onda naravno kao što je želja, najveća želja svih sportista je da to učešće na olimpijadi i eto. Sajma se sa svojih 16 godina već dokazala gradu i svijetu, a pred njom je dalek put koji će uspješno istrčati i donijeti nove pobjede.